Uy, may pansa kanina sa, sa plaza, oh. Nagpa-picture sa kanya kanina. Oh, napagod? Ha? Pagod yan? Oh. Uy, mukha ka daw sisiw eh. Oh. Oh, uy. Uy, napagod siya, oh. Oh. Napagod, oh. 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 Uy. Yeah. Masakit ang gulo, napagod, oh. Oh, napagod? Oh, napagod pala. No. Sige. Ilulutin natin yung ulo mo. Oh. Oh. Me. Yep. Mali. No, unan. Wow! Unan. Uy. Bait naman nga, oh. Let's unan. Bait yan na. Sige.